Il était un éléphant, un nouvel éléphant, un enfant d'éléphant, avec son insatiable curiosité. Avec ça, il vivait en Afrique. Et aussi, il avait un nez bombé à la taille d'une botte. Avec ça, il ne fait rien ramasser, rien du tout, rien du tout. Bonjour, tante Truche, pourquoi t'es si violette? Oh, Pro, tu vas prendre une grosse fessée! Aïe, aïe, mais je vais te taper là. Maman, laisse-moi. Oh, au revoir, tu es méchant pour ton insatiable curiosité. Je vais aller voir mon gros son. Bonjour, tante la girafe. Bonjour, l'enfant d'éléphant. Ça va? Oui. Bah, j'ai une toute petite question à poser. Mais faut pas que ça dérange, hein, et tu ne me donnes pas de fessée. Une petite question? Bah oui, pourquoi t'as la peau tachetée? C'est moche, j'aime pas. En plus, c'est tout noir. J'aime pas le noir. Oh, berk. Tiens ton incessable curiosité. Je vais voir papa et maman. De toute façon, toi, t'es méchante et je t'aime plus. Au revoir. Bonjour, oncle l'hippopotame. Bonjour, enfant d'éléphant. Comment ça va? Très bien. Il fait beau aujourd'hui? Ouais. Il pleut? Il a plu hier, ça se fait pas, hein? Ah bah ouais. Je voulais te poser une petite question. Pourquoi tu as cette... Pourquoi tu as des si petits yeux rouges? Ah bon? Bah oui. Ça se voit, non? Un peu. Et pourquoi t'es gras? T'es gros? Tu n'es qu'un insolent. J'ai mal. Je vais aller voir mon oncle poilu le babouin. Bonjour oncle poilu le babouin. Bonjour enfant d'éléphant. Je voudrais te poser une question. Oui, pose. Pourquoi tes poils sont si longs? Tiens, prends ça pour ton insatiable curiosité. Mais arrête. Tiens. Et encore ça. Mais arrête. Ouais, ça t'apprendra à dire des questions si idiotes. Mes questions, ils sont pas idiotes, hein. Mais oui, c'est ça, mais oui. Bon, au revoir. Au revoir. Bonjour oiseau colo-colo, toi qui ne m'as pas tapé, et tu pourras me dire ce que le crocodile mange au dîner? Tu veux savoir ce que le crocodile mange au dîner? Oui, s'il te plaît. Mais tu devrais d'abord savoir où il habite. Je ne sais pas où il habite. Il habite sur la grande rive du fleuve. Popo qui est comme de l'huile quand il vient tout bordé d'arbres à fièvre. Vas-y, et tu le découvriras. Merci oiseau colo-colo. De rien, je suis venu pour ça mon cher. À bientôt. On écoute. Bonjour, serpent biton bicolore de rocher. Bonjour, enfant d'éléphant. Est-ce que je pourrais te poser une question? Oui, laquelle? Pourquoi t'as des écailles vertes et oranges? Tiens, prends ça pour ton insatiable curiosité. Aïe, tu fais mal, je vais dire à mon papa. Aïe. Ça t'apprendra à dire n'importe quoi. Je vais dire à mon papa. Alors, bien fait. Ciao. C'est bien, les clandres. Bonjour, vieux tronc d'arbre. Tu m'as insulté! Excusez-moi, est-ce que vous aurez vu un crocodile en séparation chez mon voisin? Tu me demandes si j'ai vu un crocodile? Que vas-tu me demander ensuite? Ce qui mange au dîner. D'accord, car c'est moi le crocodile. Je vais tout te dire, car c'est moi le crocodile! Mais pourquoi vous me le dites pas alors? D'accord, approche, je vais te le souffler à l'oreille. Je pense que je commence à parler l'enfant. Oh, non, c'est pas possible. Tu vas payer mon pauvre.
Je vais l'aider. Allez. Bon, j'y vais. L'ange me dit que je dois le sauver. Le diable dit que non. Mais je suis toujours pour l'ange. Bon. Ah, il est sorti. Enfin, je vais pouvoir l'aider. À l'attaque. Allez, une, deux. Une, deux. Oh, il... oui. Oh, une, deux. Tous les éléphants sont allés voir le crocodile pour lui demander une trompe comme l'enfant d'éléphant. Ils ont eu tous une trompe. C'est ainsi que tous les éléphants que tu verras ou que tu ne verras pas auront une trompe. Je peux te l'assurer. La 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 Tout douillet, papa, tout douillet, tout douillet, papa.